is what we make it. Ari ako subo sa imo atubang. Madama ako sang palamang kutanon sa imo. Nga tubtub sa mo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matalaganan ko sa tiun nga ako nagaisahanon. Nga sa tiun nga ako nagakatumpa. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tiun nga ako ginalapag sang akon pariho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Kipabayan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'inggid kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhay ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanan nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamang ko tanan sang isa ka tinuga nga puno sang paghinikit, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay huni ini? Sino siya? Ano ang iya manging kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life?
Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. Kagkaron
Sa kasugpon sa ngaton matawom kag makatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Sa iya kasaysayan, Maria Mestiza. This is me. This is me. This is my life. Animal ka, Trudis. Presuhon niya ako dito sa basement ngayon eh. Sa timbarang lugar ngayon eh. Daan ko nun nilang balay. Wala ko makatultul sa lugar ngayon eh. Wala siya makapanugid sa ako nga may daan sila nga balay. Gay, kasakit sa ulo ko. May bindahi ang ulo ko. Paano ako makabangon sini? Ginhigot nilang duha ko kakamot sa magtibang haligis ang kama ngayon. Animal ka, Trudis. Ano kiplang luyag niyang matabo? Ano ang plano ni Trudis? Ano? Do hindi ako makapati nga himuon niya inisakon. Nag-amat-amat gwa ang matuod mga kolor, Trudis. Amat-amat ko na nga may bala ng matuod mga motibo kag plano. Ano pagin ang mga ginatago mo sa akong, Trudis? Ano? Hindi ako makapadugay dire. Priso ang kalimbawa ko dire. Isa ka priso. Sapat ka, Trudis. Nga nahimo mo inisakon. Nga. Hinalagas ako sa traffic police. Dalagan, Maria. Dalagan. Ato sa unan. May skinita. Maliko ko da. Kinainan nga makapalagi ako sa nagalagasagon. Pas. Tasigon ko pagidang pagdalagan ko. Hindi ka makatakot sa akon. Hindi ka makatakot sa akon. Wala siya kalapot sa akong lakas, Ay, ako pa ya. Ay, kahapo, Hari ang walit sang babayi. Pila ning unod man. Tanawon ko, be. Ay, ano ni man? Duha ka gato sa unod sang walit siya. Nani, kadamo sang papel di ahin siya. Ay, ambot ang kadimalas. Maning lakat ko yaman. Bigang. 200 na nga unod. Abi ko kay Perti ang porma. Damo watoy. Wala gali. Maayon lang gali sa porma ang babae nga to. Wala man kwarta. Iwigit ko na lang ning wallet siya sa kilis ang dalan, Ay, mangita ko liwat sang mapiktimahan ko. Dugangan ko ning 200. Sa lain naman ko nga lugar, Ay, kapay pa nga, ang masunod ko nga biktimahon, damo na kwarta. Takot ka! Hindi! Hindi naman dalagan! Dali! Agay! Uy, ko! Agay! Ang kamot ko! Usasan ko ikaw! Agay! Sabi mo magkapalagyo ka pa. Upon sa akon sa presinto. Sir, maloy ka sa ako, Nay. Hindi ko pagdala sa presinto. Ano nga, Loy? Wala ka galing na, Loy, sa ginbiktima mo. Sir, maloy ka na, ay. Abay.
Paibi ka pa. Hoy, style mo, bulok na. Dalon ta ka sa presinto. Kapon! Ikaw naman? Kapila ka na nadakpada. Ngalan, Maria, apelyido. mistisa. Ano nga mistisa? Ang apelyido mo ang ginapamangkot ko. Kompleto nga ngalan kag apelyido. Maria Mistisa Batigas. Maria Mestiza Batigas. And sakto na, Oo, ma'am. edad, Manukin si ma'am. kaso mo. Pangawat na. Tay, si Maria tay nadakpan tay. Ano? Titin siya. Ato sa DSWD dito sa turnover Pareho man bala sang una sa akon sang nadakpan ko. Ay, animal. Teket ito anin si Maria tay. Ay, ano to nga, hindi na siya magliwat na. Kilala na ko to iya. Sing ganon mo gani nga kaimod mo. Kayong papaya, ini ba kakadto kay kumpulan dua katiil? Balibad ka lang Sagad ka na iya. Ay, ngun ka mo bala nga duwa. Wala ginaghalong. Ako yatay, nagkahalong ko yatay. Pero si Maria yatay, wala Tama bala ka agresibo sang pagpang-snatch yaw. Wala pili sa ginabiktima ya. Ay, yanggaw tay. Ay, anong mayo ta sinangay muon man. Uri kinato ba si Maria tay? Kaluoy man to siya. Di pa ba lang. Tanawin ko kung anong may mo ko. Istoryahan mo lang DSWD tay. Hindi man na kriminal ang kaso ya. Pangawat mo lang na. Kag wala man to ya sang nagkakusar siya kay ti. Ang ginkuhaan niya sang wallet. Uni man to. Makagwa na siya tay, hindi bala? Man kamo bala. Wala kamo naghalong. Katuan ko siya subong sa home detention sang DSWD. Tingwaan ko nga makagwa si Maria. Doktor Pinoy. Health Watch.
Salamat, gid ha. Baayo lang kami nagpahibalo kay Choy mo isoy, nga gindakop kasang tanon. Che Marga, hindi mo ko pag-isugid kay Papa, ha? Ay, ambot ah. Dugay mo na gali ni nga ginahimo, Maria. Oo, Chay. Di kita anay magdiretso sa balay nyo, ha? Madamo ako sa ipamangkot sa imo. Che Marga. Anong sunod mo, tay? Wala na to si Maria sa home detention sa DSWD? Oo, wala na to siya. Ginkuha ko nun siya sa tiya. Ha? Tiya niya? To wala mo na sa tiya si Maria, chay? Mumantong siling sang taga-DSWD. Ginkuha siya kung sang tiya. Amo bala? Di mayo ko na mo sinai. Abi Pamila, dali kang updi ko. Siguro hunta nga to na matuod si Maria sila balay. Di, tay. Maano pa tato yaman? Siguro hunta gani, kagusto ko man nga makilala ng amay. Ay, okay Katuan ta si Mestiza sa ilabalay. Basi pala tuod kung gingkulatan sa ni Papayaw. Ano? Dugay mo na galing nga ginahimo ang magpang-snatch, Maria. Oh! Che Marga. Nalo ka man imo yaman. Nga anong klupis ngo kada. Abisabta ako. Ano dugay mo na ni nga ginahimo? Ha? Oo, Chay. Sang na ospital si Lula Basyon. Ano? O Diyos ko! Kahibalo ka bala nga malain ang ginahimo mo? Kabalo, Chay. Di man gali. Nga nagapanguha kasing hindi mo. Tanawan na. May record ka na sa presinto. Ay, kapila ka na gali nga madakpan? Chay, naimo ko lang ni tungod kay Papa. Ay, Maria. Inila ang mahapos ng obra nga mga kwarta ako sa dako. Oo, makakwarta ka sang dako. Pero sala ini Maria. Kagwapa pa sa imo, wala ka mahuya. Makinsi anyos ka pa lang, punahan naman. Wala ako sang labot kung anong ihambal sang tao sa akon, Chay. Ang importante, nga hindi kami manggutman ni Papa. Ay, Diyos ko. Ano ka man imo, Maria man? Paano na lang kung mahibalaan ni Idok ang ginahimo mo? Nga wala ka na nagaobra sa merkado? Kagang ginasagot mo sa iya, halin pasagin pang snatch mo? Oh, Diyos ko nga bata ka. Chay Marga, magutman kami ni Papa kung hindi ko paghimuon ini. Ay, abaw, Diyos ko, Inday. Abi, untatin na ng ginahimo mo, ay. Untatin na. Samtang wala pa sang malain nga matabo sa imo. Amo ning ilabalay. O, tay, mo na. Ay, tiara dayan si Maria. Hibalo, ikot, tay. Abi, dali ka, mapalapit kita sa ilabalay. Baw, kapay pang-ara lang si Maria. Dali ka, tay. Salamat. Tutulong ka nun. Pag-abot ka ron ni Maria, hindi na siya magdigamo kay nakaluto na ako sang kanon. Maria! Ba, Maria! may taong nagkapanagbalaya. Si Maria ang ginapangita. Do si Paman,
amiga niya nga lalaki noon. Mistisa! Si Maria ginagipagita niya. Anika, kantuan ko siya. Maigod ako paganto sa pertahan. Wala pa gurus Maria, tay. Wala man sa aming kasabat. Ay, nga mayayara madaguro panawag balaliwat. Oo ah. Joy, Doc! Joy! Yung hapon da! Tao da! Lihog lang ko tulod sa pertahan, day, kay way na malak. Uy, ara ka na si Joy, Doc, tay. Ara siya matuod. Abi, tulod ang portahan. Ate, Sige ako ni tulod mo lang. Ito ba eh? Ara, tay, Abrina. Hala, tay, ara ka si Joy, Doc, ko. Nagkapuko sila sa loob. Uy, ay siya na. Dali ka mo, sulod ka mo. Dali ka mo, Zia. Anay ka. Daw ginapangilala ko siya. Oh, Eduardo Batigas, ikaw na! Life Extension.
can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is half of me and my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Musical scoring, Elmar Payan-Bayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jorzal Haina. Ginsulat kag sa direksyon sa ninyo alagad, Annelie Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio.